Үтүө күн буолуохтун. Ити ааспыкка олунньу бүтүүтэ ыыппыт видикпар дьоннор наһаа айманнылар. Мөккүөр үөскээтэ быһылаах. Дьыала итиннэ буолбатах. Дьыала олох атыҥҥа сытар. Буолар да буолбут диэн буолбатах. Бу билигин сүрдээх дьалхааннаах дьыллар кэллилэр. Ону эһи бары бэйэҕит билэҕит. Ол иһин саха ыала куруук хаһаастаах, саппаастаах буолуохтаах. Бурдукка, бензиҥҥэ, туохха барытыгар аны хаһаас баар буолуохтаах, хаһаас ирдэнэр. Хаһаастаах ыал, хаһаастаах омук, хаһаастаах общество туруга бөҕө буолар. Ол бу охсууга ылларбат, ону өйдүөхпүтүн наада. Төбөгөлөр хаһаастаах буолуҥ диэн этэ сатыыллар. Ону буолла биһиги мөккүөргэ бар ыытан кэбиһэбит. Оннук буолар да оннук буолбат дуу диэн. Төбөҕүт таһынан көрүҥ, бу 2018 сыллаахха Амма ууга барбыта. Халаан бөҕөтө буолбута. 2019 сыл Верхоянскай умайбыта, Уус Ян умайбыта, Туундара барыта умайбыта. Ковид ыарыы саҕаламмыта. 2020 сыл ковидпыт кэлбитэ. Самоизоляция олорбуппут. Билигин да олоробут быһыылаах. Киин улуустар умайбыттара, Кэбиэлээх отторгут умайбыттара. Икки 20 сыллаах. Төһө этэ сатаабытым. Үүтээннэргит умайыахтара диэн. Сүүһүнэн үүтээн умайбыта. Мин биир аймаҕым булчут киһи үс үүтээн умайда. Ити былырыыҥҥы баһаарга. Аны туран бу сүрдээх тымныы кыһын буолла. Төрүнэн буолбатах 55-60 градус. Итинтэн бииртэн биир охсуу айылҕаттан кэлэ турар. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ саха ыала, саха омуга, саха обществота хаһаастаах буолуохтаах туохха барытыгар. Оттон биһиэхэ ити хаһааспыт суоҕа эбит. Ханна эрэ кып-кыра быка үрэх уута улаатан эргэ баай муостаны алдьаттаҕына бөттөлүөтүнэн таһаллар бурдукпутун. Ити олох сыыһа. Итинник общество тутула мөлтөх буолар. Общество хаһаастаах буолуохтаах, оччоҕуна бөҕө буолар, тутула, дьоннор нус-хас олороллор. Бу сайын ол иһин дьоннор бары аткытын хаһааныҥ, бензинкитин хаһааныҥ. Быйыл аһыҥка элбэх буолуо, эһиилги тымныы кыһын өссө тымныы буолуо, 60 кыраадыска тиийэрэ буолуо. Онно барытын бэлэмнээх буолуохха наада. Кимиэхэ даҕаны хоҥнообокко, киһи бэйэтин бэйэтэ барытын оҥостуохтаах, барытын бэйэтэ бэлэмниэхтээх. Өссө тугу этэбин, өбүгэлэр этэллэр, хаһаастаах ыал, хаһаастаах омук, хаһаастаах общество тутула бөҕө буолар. Ону өйдүөхпүтүн наада.